Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, John a lian 15, a neu 9 pan 11 ciang. Pa in kei hong it bangin keimah in note kong it hi. Ka itna sungah om un. Keimah in ka Pa thupiakte zui-a hong itna sungah ka om mah bangin note in ka thupiakte na zuih uh leh ka itna sungah na om ding uh hi. Ka lungnopna note sungah a om theih nading ahi zongin, note lungnopna a kicin theih nading ahi zongin, hih thute note tungah kong gen zo hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in Johan a lian 15, a neu 9 pan 11na sung ahi hi. Tua sungah Lai Siangtho sung bang na gen hiam cih leh, Topa Jesu in, ka Pa hong thupiakte zui-in ama itna sungah ka om mah bangin, note in zong ka thupiakte na hong zui uh leh ka itna sungah a om na hi ding uh hi, cih Topa Jesu i kammalte ngaihsun khawm ni. Ahih leh Topa Jesu i thupiakte i cih bang hiam? Topa Pasian i it nading, ei le ei i ki-it mah bangin midangte it ding cih thupiak ahi hi. Itna le thupiakte zuihna pen a kikhen thei lo ahih lam kimu thei hi. Upna, lametna, itna neite pen in thupiakte a zui tawntung hi. Itna tawh a nungtate in leitung lungnopna bek hi lo a, kha lungmuanna zong ngah uh hi. Hih leitung lungnopna le kha lungmuannate pen Pasian itna bek panin a kingah thei ahi hi, cih pen phawk den ni. Tulai ei Khristiante in eite i leitung lungnopna ngah nadinga i bawl khempeuh Pasian zong in lungkimpih ding hi cih kingaihsun kha hi. Ahi zongin ah eite i lungnopna ngah nading, leitung lungnopna ngah nading le i sep i bawlna khempeuh Pasian lungkim ding hi cih ngaihsutnate hangin mi tampi tak Pasian i thupiakte zui lohna lamah kitung zaw hi. A masa penin ah ama i lungkimna dingin ama i thupiakte i zui masak ding kisam ahi hi. Tulai in ah eite in ah eite i lungnopna, leitung lungnopna ding ut dandan in ah awng ziahziah in nungta in i up hang pawlkhatte in tua pen Pasian zong lungkim ding hi ci thei mawk hi. Ngaihsun le hang eite i lungkimna dinga i bawl khempeuh Pasian na lungkim lo ding hi cih pen phawk den ni. Pasian thu sung bekah lungmuanna le lungnopna om hi cih pen i theihsa ahi mah bangin, tua lungnopna le lungmuanna pen itna maan neite bekin ngah hi. Pasian itna sungah i nuntak ciangin kha lungnopna zong a kingah ahi a, tua kha lungnopna i ngah zawh ciangin leitung lungnopna a kingah thei pan hi. Leitung lungnopna bek a zongte pen Pasian thupiakte tawh kigamla thei a, Pasian thupiakte tawh zong kipel thei hi. Pasian thupiakte a zui lote i lungnopna pen sawtkhan lo hi cih pen i theih khitsa hi. Bang hang hiam cih leh leitung nopsakna pen a hun tawh bek hi a, kha lungnopna i zonna pen a tawntung ahi hi. Thuzui nu le pa, u le naute, Topa Jesu in a Pa thupiakte a zui mah bangin a Pa i itna sungah om hi. Tua mah bangin Topa Jesu in nang le kei tungah zong ka thupiakte na zui un. Tua hileh note ka itna sungah na om ding hi, a cih mah bangin Topa Jesu i itna sungah i nuntak nuam le ama i thupiakte ahi ei le ei i ki-it masa sangin Pasian it ding, Pasian um ding, Pasian tungah lametnate nei ding. Ei le ei i ki-it mah bangin ah innkuan sungah, veng le paam, midangte tungah itna a lakzote i suah nading hanciam ni. Tua hileh hih leitung lungnopna bek tham lo in ah kha lungnopna tawh zong i ngah ding hi. Kha lungnopna panin ah leitung lungnopnate hong piang pan hi. Leitung lungnopna panin ah kha lungnopnate zong kei ni. Khat ciat tua Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Thuciam Lui Lai Siangtho sungah Judah minamte cihna sa, Israel minam thak cihna tawh teltakin hong gen hi lo hia? Keima ukna sabuai kim a, note tawh an ne tui dawnin, Israel nam 12te tung tokhom tung thu na khen ding hi. Nungzui 12te pan kizom, tuisawpna ngahsa, Catholic pawlpi RVA a ngai u le naute, Reverend Father Damian i a gelh ahi ngeina le Khristian upna thu hong hawmsawn ning. Ngeina in mi zem hi. Minam picing khat ahih nadingin ngeina picing kisam hi. Tua ngeinate khempeuh in minam khat i zia le tong ahi hi. Minam lam, minam puan, minam dial, minam van, minam lan cih bang ahi a, minam khat i nekzia, dawnzia, thugenzia, lasakzia cih ahi zongin tuate khempeuh ngeina ahi hi. Khristian upna in mi zem hi. Mi picing, mi hoih, mi manpha khat i suah nadingin Khristian upna picing kisam hi. Tua Khristian upna in hong gumpa ahi Jesu Topa i zia le tongte eite in i nuntakpih zawh nadingin thagui ahi hi. Hih thu hangin Khristian upna sungah Khristiante lamzia, Khristiante silhzia, tenzia, Khristiante van, gentehna Lai Siangtho bu, biakinn, singlamteh, Khristian khat i nekzia, dawnzia, a vallua nekna dawnna in mawhna cihte khempeuh Khristian upna tawh kizom hi. Ngeina le Khristian upna. Ngeina i deihna le Khristian upna i deihna nih kikal ah kilamdangna tampi kimu lo hi. Bang hang hiam cihleh tua nih kikal ah kilamdanna tampi na om lo ahih man ahi hi. Ngeina in minam khat a picing minam, a khangcing minam, a khangto minam, a ettehhuai minam ahih nadingin a thupi penpen theih loh a phamawh, nuntakpih loh a phamawh minam khat i zia le tong ahi hi. Tua bangin minam khat a hoihsak, a khangtosak, a picingsak, a lamsangto nuntakzia, kipattahziate le bangci bangin Khristian upna kilangdo thei dinga, bangci bangin Khristian upna tawh kithupua lo ding ahi hiam? Khristian upna in zong mi picing, mi khangto, mi kilamsang minam, a hoih le a ettehhuai minam suah nadingin hong mapi, hong hilh, hong siangthosak upna thu ahi hi. Hih thute hangin ngeina le Khristian upna kikal ah gamgi kibawl thei loin gisuang kiphut thei lo hi. Ngaihsuthuai. A ngaihsuthuai thu ah hong picingsak ding, hong lamsang ding, hong lamto ding, hong hoihsak ding minam picing hong suaksak ding, ettehhuai minam hong suaksak ding i ngeinate bangci bangin i kem a, bangci bangin i nuntakpih hiam cih thu ahi hi. Pasian nasem ka hi a ci mi tampite in ngeina vante hong haltumsakin, ngeina lamte hong phiatsak phialphial in, ngeina lamte hong phiatsak phialphial in, Zogam Zolei ah pupate in amaute pilna siamna tawh a na bawl uh leibel suangbelte nangawn dawivan kauvan ci-in satzanin kipai a, tua leibel bawldan nangawn khangthakte a thei i om nawn kei zen hi. A manpha mahmah minam khat ading tehpih om lo van nam khat ahi khibahte nangawn dawivan kauvan ci-in hong kipaisak, hong kizuahkhiatsak hun na om ngei zen hi. Lungdamhuai thu khat in tuhun khangthak Khristiante in minam ngeina, minam vante it ding, kep ding, lamsang ding cih thu khanlawhna kinei kik thei ta ahih manin, tua bang nasep hoih a sem a mapite tungah minam bup tangin i lung a dam hi. Ahi zongin ngeina van le ngeina pilna tampite pen Khristian upna min suangin paulapin kisusia khinta a, Zomite khipi khibah a kipan minam ngeina van hoih tampite mi gam mi lei ah tangvat gepna ah na kikoih ta hi. Ngeina thu i theih loh manin Khristian upna le i ngeina neih sunsun kop khatin i kemkhawm thei kei hi. Khanglui khangthak mawhsak nading hi loin tuni dong ciang mahin a kem thei taktak nai lote i hi hi. Upna in minam khat i ngeina sungah inntek a suah matengin, tua Khristian upna in tua minam i ngeina sungah lengla tang denin teektang zo lo hi cih pen leitungah Pasian thulam mipil khempeuh in a na gen uh thu ahi hi. Etkakna pawlkhat ngeina lam ci-in i lam a, ahi zongin bang hangin numei pasal kikhek diamdiamin khutte kizomin kilam sese hiam? Numeite in ngeina dial pen a angah oksukin kaisak dildialin, pasalte in ahih leh a ziatlam liangko panin a veilam pangah khesukin kaisak sese hiam? Bang hangin minam khat i dial pen pasalte in ngawng awh in kizang lo hiam? Tuhun ciangin pasalte nangawn in minam dial pen a ngawng uhah ok ta uh hi. Ngawng awh a kizatna a khiatna in sila cihna ahi hi. Pasian nasemte in stole ci-in ngawng awh na zang hi. Tua in mite mawhna le ama mawhna pua-in Pasian sungah mite sila le Pasian sila cihna ahi hi. Tua bangin minam dialte pasalte in ngawng awh a a ok minam kimu ngei lo hi, om lo hi. Minam khat in sila minam ahi kei hi. Hih thu hangin pupate in ngeina dial pen ngawng awh na ok loin a lu ah na khimin minam picing hihna, kei hi ing cihna in a ziatlam liang panin a veilam pangah na kaisak hi. Ngeina thu thei leng Khristian upna zong ei minam lakah teektang semsem ding ahi hi. A za a ngai mimal kim ciat Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam. Phatna le pahtawina khempeuh, lungdam ko le tengin nate, lamin ciangin i phatna bek, biakpiakna kici thei diam. Limtak ngaihsun pha ni lo maw, phatna lamna tengin nate, tua khempeuh hong kicingsak ding, a siangtho biakpiakna bek in kicingsak hi. Pasian in amah a bia ding, kha le thumanna thutak tawh, a siangtho biakna a pia ding, tua bang mite a zong hi. Mi siangtho Paul in zong hong gen, eite tampi i hi hangin, pumkhat suakin i biakna in, i thungetna in a sanhuai hong suaksak hi. Pasian a lungdamsak thei ding, a siangtho biakpiakna, Levi mi Melkhizedek siampi bang hi. Thuciam Thak teltuam siampite, Jesu si le sa tawh, tasan loin Pasian biakpiakna a pia uh hi. Minam khempeuh in kei ading paknamtui halin hong bia a, a siangtho a kisang thei ding biakpiakna hong pia uh hi. Khamkuang tawi biakna tau mai-ah mi siangthote Jordan tuikhu in vantungah, vantung Pasian tokhom mai-ah tungto hi. Pasian a lungdamsak thei ding a siangtho biakpiakna, Levi mi Melkhizedek siampipa hi. Thuciam Thak teltuam siampite, Jesu si le sa tawh, tatsa loin Pasian biakpiakna a pia uh hi. Pasian a lungdamsak thei ding a siangtho biakpiakna, Levi mi Melkhizedek siampipa hi. Thuciam Thak teltuam siampite, Jesu si le sa tawh, tatsa loin Pasian biakpiakna a pia uh hi. Tatsa loin Pasian biakpiakna a pia uh hi. RVA Zomi Tedim tongluan a ngai nu le pa u le naute aw, tuni innkuan nuntak zia cih thulupi nuai-ah khangno le sum cih Sia William Pau i letkhiat laimal sung panin ah keimah John Kap in kong tangko ding hi. Khangno le sum. Laigelh siam John Powell in mihing it ding, sum pen mihing a dingin zang ding ci hi. Mihing sangin sum i it leh mawhna ahi hi, na ci hi. Lai Siangtho sungah sum deih luatna in khelhna bulpi ahi hi, na ci hi. Timote masa a lian 6 a neu 10na sungah i mu thei hi. Sum i it leh mihing hong kisimmawh ding hi. Sum i it leh mihing na ding hi. Sum i it leh mihingte hong kipaikhia ding hi. Mihing i simmawh leh kikhial a, mihing i natsak leh zong kikhial man lo thei hi. Mihing i paihkhiat leh zong thukham tawh kituak lo hi. Mihingte i it ciangin Pasian tate kician i hi pan hi. Mihing pen mite zatna thuak ding hi lo hi. Mihing pen mite muhdahna thuak ding zong hi lo hi. Mihing pen vang le kam tawh om hi-in Pasian tate i hi hi. Vang nei-in manpha a zong thupi mahmah hi. Sum a dingin mihing vang neihna sitcipin a susiate pen a kisiate ahi hi. Sum i duh leh siatna kisem hi. Sum deih luat tak ciangin cihtakna le gamtat luhengnate kisia thei hi. Ha a neih kei leh phamawh kei, mawtaw nei peuh leh cih ngaihsutnate khangnote lam hong khialsak thei mahmah hi. I vang a kiat leh kia hen, an ngah nadingin sem ning cih lungsim puak zong khangnote adingin gu khat ahi hi. Sirak Lai Siangtho, Ecclesiasticus Lai Siangtho a lian 11, a neu 20 panin ah 21na en le hangin ah, ka ta aw, na nasep pen zahtak den in. Tua pen na nuntakna zahin thupi ngaihsut inla, kipkho takin sem ta in. Hoih lohna a kici khempeuh palsat kawmin, a khangto mihaute enin na nuntakna tha ngah loin om kei in. Pasian beelin muang inla, na nasep pen lungkia loin hanciam takin sem paisuak in. Bang hang hiam cih leh Pasian pen mizawng khat sun sung zan sungin mihaupi a suak dingin olno takin a sem thei hi, na ci hi. Sum pen mihing adingin zang leng man nei hi. Sum tawh mihing na huh leh a haksatnate hong liapsak ding hi. Sum tawh mihing phattuam nading bawl leng, sem leng a man kiteh zo lo hi. Mihing it loin sum it manin lungkhamna i ngah zaw hi. Huaihamna neite sum tawh hong kibuai hi. A tawpna ah muhdahna, lungtang lungsim natna ngahin leitung kisiasak uh hi. Sum bek a thupi A masa a ci, muh theih vante, duhopna leitung ahih lam kidophuai mahmah hi. Sum le Pasian pen i nuntakna ah koici bangin koih ding i hi hiam? Koi bangin muang ding i hi hiam? Sum bek tungah kinga leng Pasian tungah kisia leuleu ding. Sum bek tungah kinga leng Pasian tungah kisia leuleu ding a, mihing zong siatsuah ding hi. Pasian kihel lo, thumaanna kihel lo a i zon sum pen a siang lo le sum nin sumsa ahih lam phawk ni. A thumaan lo sumte pen huaihamna tawh a lawh hi a, biakna tawh a kituah loh lam thei leng kidophuai, kipuahphathuai mahmah hi. Leitungah sum in na khempeuh hih thei cih dan ngaihsutna in mihing pen lauhuaina hong tun thei sum ahi hi. Sum deih luat mana si hun lopi a a si baih nungzuipi Judah Iskariot pen phawkhuai mahmah hi. Sum deih luat mana a nuntakna a kisia, a susia mi tampi tak kiom hi. Lungsim khauh loin sum lamah i puk le gamtatna hoihte kicimin hong lengmang khin ding hi. Sum deih lua leng hehpih nopna lungsimte hong mang thei-in huaihamna lungsimte tawh lungkhamna tampi hong suakkhia cih i phawk den ding nakpi takin thupi hi. Nuntak nopnang khat bek i etteh i nuntakna pen midang khat i thuak ding, i suksiatna i thuak ding ahi hi. Lai Siangtho in hong hilhnate zong zangin i zui ding hi. Pasian ngaihsunin a thu mitsuan leng mi zalai-ah vang i nei ding hi. I tuahkhak haksatnate hangsan takin phulzawh ding upna hong guan ding hi, ute naute aw. A thuman lo lungsim in a thuman lungsim hoihte hong zo leh nuntakna a mel hong sia thei hi. A muhnop ciang bek tawh nungta in thutak hoihna phatna i neih nai kei leh i lungsim a zo nai lo i hi hi. Hinna nunna sang takin i nuntak hang maizum huainate i neih leh i tawllel dinga, kizemin hoihin i om hang thu ngaihsun lo a hoih lo na i sep leh i maisiat ding bel a man taktak ahi hi. Pel loin nu le pa mai belmang a nuhte i hi ding hi. Sum pen ama munmunah nakpi takin thupi cih pen i theihsa hi. Sum nei kei leng mi pawlkhat in hong en neu thei lai hi. Sum nei lote i zawn leh hong hamsiat nuam mi om lai hi. Mihing nuntak nangin sum pen kisamin kizong pha mahmah hi. Ahi zongin Pasian thu i hong hilhna bangin sum i zat theih ding kisam mahmah hi. Lai Siangtho hong hilhna bangin sum zong lehang i hau kei zongin lungnopna a hong pia a nuam nuntakna khat kilam thei ding hi. Thuman thutanna tawh hanciamin a khangto a hau mite ettehhuai mahmah hi. Mi pawlkhatte huaiham lua-in mi tampi lungkhamna meikuangsak uh hi. Ei hoih nang bekin mi nangawn zuak uh hi. A man lo a ngah sumte in hamsiatna ahi hi. Ni khat ni teitei in a pia kik ding hi. Hell khuk i lau kei zongin lungsimah patau den ding hi. Tua hun ciangin Judah Iskariot thak tampite in mawhna nei lo Pasian tate tampi zuak that uh hi lo ahi hiam? Sum pen thuman takin zang thei ta un. Mite tungah zong hehpihna lungsim tawh hehpih thei un. Tua hileh khangnote in thuman thutanna tawh hanciamin Pasian teci a pang mite hong hi thei pan ding hi. Tuni-in khangno le sum cih thulu tawh kizui-in ei khangnote in i sumbawl, i sumzuakna ah hoihtak phatakin sum a khol thei, sum a zek thei, sum a zang thei mimal kimciat i hih theih nadingin i biak Topa Pasian in mimal kimciat thupha hong pia ta hen. Lungdam hi. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa in note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.